Hello, how are you? Today, lesson 8. Aujourd'hui, nous allons apprendre les deux voyelles longues de l'anglais, A et O. Voilà, ce sont deux voyelles longues et c'est la leçon 8. Vous êtes prêts? Pour la voyelle A, qui est donc une voyelle longue, on va essayer de... La bouche est bien ouverte et puis on essaye de faire un petit rond avec les lèvres. Et attention, on ne prononcera pas la lettre R quand elle suit la voyelle dans un mot et quand le mot est tout seul, isolé, qu'il n'est pas suivi par une autre voyelle. La danse, danser, dance, dance. Attention, il ne s'agit pas d'une voyelle nasale comme en anglais « danse ». Ici, c'est bien une voyelle complètement orale qui est suivie du son « dance, dance, dance ». Garden, garden, le jardin. Garden, vous voyez qu'on ne prononce pas le « re ». Garden, c'est juste une voyelle longue, la lettre « re », si vous voulez, est remplacé par la longueur de la voyelle. Garden, garden. Car, car, la voiture. Car, car. Le château. Castle, castle. Le bras. Arm, arm. Arm, arm, le bras. Le cœur, heart, heart. La barre, comme la barre de chocolat ou même le bar dans un café. Bar, bar. Ici, ce serait chocolate bar. Bar, bar. Le parc, park. Park. À présent, la voyelle O, O, qu'on a dans le mot door pour dire la porte. Donc, c'est toujours pareil, c'est une voyelle longue, on va bien ouvrir la bouche en faisant un rond. Et la voyelle, elle est très, très à l'arrière de la bouche. O, O, la langue est vraiment massée à l'arrière de la bouche. O, O. Ball, le ballon, la balle. Ball, ball, ball. Le cheval, horse, horse, horse. La porte, door, door, door. Le sanglier, boar, boar, boar. Le porc qu'on mange, pork, pork, pork. Dessiner, draw, draw, draw. Pour dire grand, tall, tall, tall. Petit maintenant, small, small, small. Et voilà, c'est terminé pour les voyelles A et O. See you later. Bye bye. À bientôt.